Phung kaham jotono, norok bahai tongbai kha khai, jotono kaham tongo na, ang bo kaham bai hamya bai no tongwi tongo tabuk. Phungani tabuk tamwi tong 9:10, apatot joto kam paikha, ama mai mui tikhlaikha, hwnkhe mui mungsa no song tikhlaio, dai aro milok bosok kwrwi. Khe ang khe phungaio bwsawi no mwkhang rok akhon rok sui sakla bwsa mwkhang rok suri rwkha, ama bono chari rwkha, sakla bwsa ek login bwsao ang bai baksa. Ang khe sakla bwsa ri chum rok sui akhonwi tamono lamwi kawi phaikha. Kisa asugana, asuga ayang nokni thutai tisanai, abono ulo khe ang bo mui mungsa songnani chengnai. Miya o je vlog ma man norok abo usukni vlog si, miya ang kuno vlog khailiya. Kisa bwkharok aram nangya wngwi tongo. Miya wngkha Robibar, 26 tarik, tini wngkha Sombar, 27 tarik. Hwnkhe miya kaisa jaga thangjaknai tongmani, thangwi maliya, abo bai bwkha hamya wng. Miya ang tei vlog si khailiya, hwnkhe tini tei prasa chengphiuka. Norok nukha na o dino chwng khakluk bai kakamuk songwi chamani marking no thoksuka. Hai wngwi miya Robibar tongmani bwla dara no tei prasa kakamuk pairikha. Oko o dego tongo tabuk. Mano talangwi susai bo aigana. Ang le kakamuk kisa ruksai na bwla bwkla bo khibiru khikrok do tani khibo. Ini hinkhe koiphul bai songwi chani chini buphangni koiphul bai. Babu khungsa gari twi okhorjak, Mister Singh khungsa gari twi okhorwi thangkha. Ani sakla bwsa khe nogo okhorjak. O baba! Baba! Igili antakla. Aro ragwi thangwi tongo bo khe. Bibi juk tongmani bibi jang phataro thangkha khe ama phaikha, ama tak thangkha. Nwng tong do ma? Tong do? 9:25 tamwi tongo. Tabuk tong do ma no? Motom? Thutai tisa pegana. Tabuk. Chikon chikon thaini khagwi tonkha chini buphangni. Teibo tongo. Chikon chikon mang buphang se thwi thangkha hai khe tei tamo khainai. O thaini no swnamwi naigana swnamwi buchung. Ang khe tei thaisa chuk khak paiya. Dudh phainani phaikha nana. Kakamuk mui songnani khe aswk khe late wngo sanani moto ni kakamuk no rwdi, bwklap khibdi, khikrok tandi, tamo se kakamuk khichonwi phai. Mui boksa mani to balok kha, koiphulok swlamwi moso phekogwi berma som rwi boksa rwmani. Marang hato kisa tongmani susa baikha, chomwi ri baikha, hai sini khe ama sakla no mai chari rwkha. Genji chumjaya bo tabuk genji khukjak, moi tabuk genji chumji rwnai, mui khe boksajak, hwnkhe amo logi logi dudh bo kwlangwi thangkha, thajak no phunukma nana dudh, hwnkhe dudh no saki boksai rwkha, wngwi tongo raha thoi. Tikhlainani wngkha mui. Wngkha. Bwtwi tei kisa ram khe tikhlai sinai. Dudh boksamani, dudh kutugwi tong, tei kisa kaham khe kutuk gra. Abono ulo khe gas mwthagwi rw sinai. Baba ni khe genji chumdi rwkha chakla no, chakla mamam no. Miya horo tamo kho saiman, miya horo chwng mui songmani jotono berma. 150 bai alu berma bwtwi, tei kisa khe som kwprap akra, luita akra rwi, tomato alu rwi ang songkha. Hwnkhe mwnwi no bermani akrani horo hwnkhe ba bohok gas wngwi tongkha ta. Phungai, achugo chaito sakla bwsa lepring hai khe aphuru sichai. Ino kaisa chai nakha. Phungai bwsawi lepring bithi o ma chakha. Bohok hai manta. Hwnkhe gas ni bori bo ma chakha. Tamo baba tamo tamo. Tani a mai chai tongo. Wngkha bono kakamuk ri rwkha. Khe mo khe miya horni mui tomato, alu, akra di songmani. Ang bo nai nakha, mo hwnkhe 150 berma bwtwi alu bai miya horni no. Mo hwnkhe tak phungni kok kakamuk bai koiphul. Ama khe aro sakla no twi achukjak, bo bai kok sai tongo. Sakla yang phaising lo ola naidi. Bo mui, bui mai sa mano khe ta, chanani bagwi sano tamo. Baba no twi tugui yakni bising chari paikha, tabuk muthuk sinan si. Ama bai tani yakha twi tugui phai aro. Thanai khali tonglai tu. Mister Singh ta bokhna naio. Ekta tamo kada kada. পরিবহন সময় আর এমনি তো এসপি অফিস তো যাইয়া ইয়া করি না, গাড়ি বডি ইয়া দেখতে গেছে না। তো ভাই পরিবহন সময় যে আটকে এসে। Ayang bosai sung. Ice cream twi sari phaidini saka bo tabuk. Ako tuano. It bata thangwi tongo, it bata thangwi tei phuru twi kalangwi tei se thangphinai. Phone khaikha ma ang bo phaina swkang, ang khe tei kisa le rogwi phaiya na hinwi tongo, sok pailai kha ang khe ba. Koto din no ice cream chana muchungmani. Satung waisle mwkhango dak dak. Onek dino hodo ice cream chana muchungmani. Hwnkhe je sorok gana twi lama twi thangmani, abo khe kwchak jat. Abo hai bahai khe Mister Singh chana soya. Pura borof mang bwla. Aro sudu bwtwi simi se kisa komla bwtwi. Hai wngwi waisa samani bo sao tabuk chaya do hwnkhe nono kaham twi rwphai anw. Hwnkhe tabuk thangkha. Aro Ashish dogano mano. Ashish dogan twi rwphainai. Perfume turi hinwi talkhe phunukmani. Perfume twi phaikha. Phungaio ri chum doti doti susai rwkha, ran bai ordek rw sirokha. Tei kisa tongkhu sakla bwsani ri aram ma bai tani twi tugwi oro ni lapai. Bahai jat da? Twlangwi thangnai? O abo. Chocolate jai da de. Bo kaisa twlangwi thangkha, mo hai. Tei bad baki mo. Babu bazarni sok paikha. Tom gari chakka hor chungkha. না, তুমি গেরো। তুমি গেরো, তুমি গেরো। খাও, এর লেগেই তো তাড়াতাড়ি খাও। Bono bang mokhol ganung tangwi bamsa boi thuna nai tongo. Ani khe chocolate. Jatiyo. Kaisa namai babu bagi chalai tongo. Tani khe mo. Sakla bwsa u ong tongo. Mama, nwng chai miya baba thanda, thanda. Thanda baba thanda. Sakla bwsa thoka, tho, hai sini tabuk. Nokho phari, twi tugwi hai gana, twi tugwi phai norok bai malai. Bokhorok sanai ni tongmani. Tak tami tongo. O, 8 minute baki, 2ta. Tinte bokhorok suliya, khana susiwan. Twi tugwi phai video edit khai tongmani. Yang phataro khe amai tani mai chalai tonglai. Ama bo phungai mai chalai ha ba. Tabuk khe sai tong aro khe bau phaikha bazarni. Thaising borok phaimani taisa thangpikha gari nainani kwtal khe gari tukha. Phaikha. Ama bai tani mai chalai tong. Thokjakliya ang tini kakham bo moi. Boro da do kusubo. Tei kaisa ice cream mo fridge o dai tong mono sai nagan. Thuma bwsaya kho sakla bwsa khe tabuk bo. Ta watwi da wanane. Nokha somwi ayang phaising ang nobarok sibi tongkha. Baba da tugui tong. Tani ya khe. 4ta 10 tamwi tongo. Chini gori o ta, nokhe to 4ta 15, mai se na gwnang tabuk khe. Kakambuk mui chaliyang, kakambuk simi sai sai chana. Oro mui ba kaham mono hai dero simi khibi rwkhan. Sakla bwsa sisaya no si bamwi twi phai oro mokol ma phiyok rw sio. Ano han bai khe nobar simi tongkha. Bini mokol haduli haba no. Hai phano mokolo yak rwdi haduli habnai si. Nobar sibui tong. Tanki dua kodok kodok khe thang. Hai khe bari sai. Ati khore khore khlai kha. Ang dugla mo khlai jak. Ang dugo pura nokho kosom. Nobar sip sip agano nangwi tongkha. Chini khum bo hagnani khum naithotok wngwi no. Watwi khore khore kwlai tongo. Ang khe sorok phaino thangwi tongo. Chini joba kwchak. Watwi thaka, watwi thagwi. Da Krishna o sok paikha nogo thangmani gari talangwi. Tabukhe bazaro thanglaikha babu bai da Krishna. Sakla bo saban sago sukthi waini waini waisano sari misiri tak amo sari swlai mana. Okholainai kisa sakla twi berailainani hagi sok kanwi waisano. Tei okna sakla bo chwng hani khwnai achaikha gora gora. Kosom wngya da tabuk. Achai tongkha. Na baba? Kitu kitu kitu. Lachijakha. Sani sani gana sawi tongo. Baba no yang ready khai paikha. Biyani haino hai. Haino hai abo tei hai hamlang liya. Baba no hani Sprite tukha. Fridge o dajak aswk khe thanda mahai yang thangman poto sai mano. Thanda wng sugwi tongkha. Borsa no khe bini nana bamjak. Phul phul ni bwsajwk bumung dak nam Borsa. ওষুধের ডিব্বা, দেখি। আমি একটা আনলাম। কেমনে দিতে লাগে? এটা ওই স্নানের আগে। Norok bo naina baidi mo wngkha thukni bithi po. Ayang pigi khe baban bari thang kaini se mano bisa mamsar bini mamsar para thang ta bon kai pore mura se pigi ni bo bha song no. Ke thang horo jodi dara thang khe chaya koni phainai ang khana phungai rok phai arna. Bini nana bai bamjai tong. 1.5 mas oise na da 1 mas koi din? 1 mas 8 din. 1 mas 8 din ong. Ama khe tabuk sanja jorani satrai sogwi tongo. Tamni kana naiti kha blasa. ও। ওই দেখ, বদ্দিরা, ওই বদ্দিরা, ওই দেখো। দয়া মা, দয়া মা। Tang kap kha? Tamni jol jakha. Tamo, tamo, tamo. Sakla bwsano dud khani mani chanani soya. Ang phataro bao phaikha, ma kok sana thango. Diboro mai chamani ang sai maliya. O kaka mui bai simi mui thokya hinwi samani khe babuno sata babu tiffin de paikha, babu ko tabuk pori de phaikha. Sanja jorani tiffin khe tani sai si paikha. Dud bai biscuit. Agoro kutung kutung pori to babu saini agana. Bazaro thangpikha babu. Tam chana naya wng to. Chana naya na hani sakla bwsa dustami karimai. Sakla bwsa chana nai chaya wngwi ama tabuk thangkha horni bagwi. Uko alu baja khainai, gangla baja khainai hai hinwi. Mai khe to songna nangla haya da ma. Mai kutung khaibai. Horni 10ta 18 tamwi tongo, sakla bwsa takhano thuya. Ama yang muktwi phaijak sugwi tongkha. Babu tabuk si sok pai hwnkhe, babuno mai kwrwi kha, borok tak barinda achukjak. Tanai khe thujar mister singni sok pai, bini bagwi mai mui twi ton phaikha. Ta horo to nono phunukha gangla bai alu baja simi si, gangbo mai kisa chai nakha tabuk. Samani simi ang vlog khailiya. O! Amoni reason kho nono ang saya da, sakla bwsa chaya wngwi tongkha, sakla bwsano dud khani si maliya, tang jin bo dud nungna si nailiya tini. Amoni bai pura moto pungwi thangkha bwkha yongmani. 6ta theke 6:30 bisingo charu do, hwnkhe bo chaya. Chwng uansukha o khiya kho tonga de ama hinwi. Abono ulo teisa 7ta o chana naikha, haino hai bo chaya. Hwnkhe ang rogo twi bono mobile phunugwi tongkha. Okhigra to khe 7:30 o pore sakla nang twi rokwi tongkha. 7:30 o tei phira chana naikha, bo cha chaliya khe mood off wngwi thangkha waisano. Abono ulo khe 8ta o songwi thanda wngkhe to 8:30 rok kakha. Abono ulo kheno saklano chari paikha. Chai paibo latrine o khaikha. Takhon thunani mung kwrwi. Baba, ang bithi chai naga nama? Ang khe mai chaya hinwi tongmani nwng bisma samani bithi chai tong pula hamsukya kho. Mane bisma khe pura samani khamkha do yang yang koi mano. Suro tola rok asuk mai asuk no khitoma sawa asuk si. Thok thok wngwi tongkha kok siya. Alu baja mai bului sisa chaina. Tongani mama mang bithi chagano. Thudere kho khai paijak sang tini do tini. Jolwi sakla bwsa no nogo mobile current thaiba kai ang nogo phai paimani pore amano songya koni rwkha khe ang sari paikha ta sakla no. Station ni bagwi mai mui twi toni rwkha, twi bo twi toni khe wngkha. Aro line thepawi se hai khe tono hwnwi. Hai khe twi waisa no khadar sakla bwsa tong nai. Thutara khai paijak, bono ayang kobongo mokol mansi wng hai wngwi tongkha. Babu oro mai chai tongo, ama gana achukjak. Phato thanai da? Phato thanai da? Thuya tabuk phaidi khe phato thanai. পানি ঠান্ডা হয়েছে। জয় দয়া মা, জয় দয়া মা। Twi phaiukha. Phaidan choya. Dulam phaijuk mang na hano ayang thanani bagwi bini nana dadun thani. Baba, gai gai. Ga hinlai sinai? Eh? Do. Babu mai chabai kho. Babu mai chabai kha aro aswk oso kok salai tong bla. Miyan vlog ano duijono tinjon songkha je Tania ni mung, soi mung tamo hin. Hwnkhe Tania ni mung asol wngkha Suborna. Abo samnar kaisa nang bo aswk kaham khe saimanya. Hwnkhe tho tini bagwi e video bahai nangkha jotono comment khai sadi. Ani vlog chajagwi tongkhe like ridi, subscribe khaina ta pokdi. Jotono hor kaham, imang kaham nukdi, khwna tei kisa kwtal video twi norok bai malaya.